Ponsio Patagonia, yn seiliedig ar hanes Nel, merch ifanc a aeth i'r wladfa yn 1870. Y ponsio sy'n adrodd y stori. Ar fumosa o don, fe'i gwelais. Deithant un dyffryn i'r Paso de los Indios, a sarni ein symlrwydd. Deithant fel gwylanod ar y gorwel, a'i gwylder am lyncu ein tir. Glanio yn hi ar borthmadryn ein tylwyth. Glanio hybu angylion yn diosg I sandalau. Deithant a'i difrod, a'i diwylliant, yn gapeli ac yn gymanfa I gyd. A'i muriau yn salem o siôl, a'i diafol yn y drych. Fe'i gwelais trwy lygaid pwythog fy mhatrwm, a llen ein llwyth yn llafar yn fy ngwlân. Minnau ar dro yn cwtsio cyrff ymreichiau fy mrethyn rhag erwynder y gwynt. Weithiau yn gyfrwy ar gefn y gaseg yn pedoli ein tir. Minnau, Ponsio Patagonia, pilyn y paith un haia watha o hil. Gyda throad dalen llyfr y tymhorau, daeth gwyn y gwanwyn I ddadmer ofnau fel pibonwyn yr hael, a diferion o gymod yn diwel yn ein dyffryn. Deithant a'i gweiriau, a'i gwenith, I poc o bara un plith. O gledr un groten fach, daeth y crwstyn pryn un pennaeth. Trwgwyd y poc o bara hwn am bilyn y paith. A Nel yn fy anwylo. Yna, ar fumosa o don wedi tristwch teulu, wedi diwel dagrau. Fym cludwyd mewn cist o drylew I dryfach. A minnau nawr y ponsio o siôl, yng nghôl I salmau yn I salem ar y sil. Diolch.